Go mágad ara. Just mas am hain nach diggin an Ryan na figuri. Mar tá gácéad cuaige dalta ag teacht trícéad nóga hain atá ann, má tá trícéad nóga hain dalta ag críochnú a rang a sé chuile bliain agus nach bhfuil ach gácéad cuaige spás i gcaol coláistí sa cheantar tá 5 ann, 5 bunúsach. So the céad cuaige dalta at raslíonn a gcaol scoilna nach bhfuil áit ann dóibh i gcaol coláistí. Agus mar a dúirt mí ní thugad sin san áireamh siúd a hain ar scoilna béarla atá ag éirí dóchuig na gcaol coláistí chomá. So hana féin tá tú agus an stáitigh lic ar carta na daltaí sin agus a héis mothirí. Mar a dúirt mé beg fás agus tá scuing an fás tá scuil siad luaite an sin. But luigh tú an criteria atá ann as béarla dúirt tú most new post-primary schools must have a student enrollment capacity of 600 to 1,000 students. An figure atá mise ag lua líonn sé le sin, ní fiú gá a lower threshold of 400 students may apply the Gael Coláistí. Tá an threshold ann hana féin, tá na daltaí ann hana féin, tá sé crutha le tamil a bhlianta agus ní leor fécinn ar seo amachchan seo. Tá sé seo ag tarlú anois agus tá sé crutha ag na scoilna sin agus na daltaí atá ag freastal ar bun scoilna trí gaeilge na Gael scoilna sin ceantar hana féin. Gur maithagad theachta agus tuigim go bhfuil onspéis agat san ábhar sá agus tá mar rainn féin ag déanamh gach iireacht chun Gael scoilna agus Gael coláistíach chortha a chur chun cín. Agus fé mar dúirt mé hena, new schools are established by the department on the basis of identified demographic demand in an area and only after consideration of the capacity of existing schools to absorb the expected school place demand. And again, as I had said to you earlier, in terms of the development of schools, in 2014, 2 new Gael Coláistí were established in Dublin City. Gael Coláiste on Fearsig in the Ballinteers Deposide area and Coláiste Glór na Mara in Balbriggan. The year of establishment, patronage model and language of instruction have yet to be determined for the new post-primary schools announced to serve the following school planning areas. That's Dublin 2, 4 and Sallynog Killiney and Dunleary, Rathdown, Cherrywood. Equally so, while Moraga Lanig Marine ag obair chun a cinú go bhfuil soláthar scoile anmha ag cahar balla átha clia, chun freastal ar an éileamh ar áitina scoilena. Comá le sin, cumad for an riachtanis in Malaha Clia faoi ahreithnú mar a tharlaíonn le gach réigiún pleanála scoile eile. Ina haanta sin, leannig Marine I deangamháil le cóirla cathrach Balaha Clia, madidir le hafreithnú ar phlean forbartha na cathrach, chun éon riachtanis choíochta scoile fad téirmeacha a ahand. So a ríist bhhail mo bhhachas a gháil leat as ocht an ceiste a chorós mo chóir, agus tásúlagam go bhecinn tú go bhfuil míad go nóthach sa rainn ó thaobh na Gaeilge de, gur maithagad a thachanta.